Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ninian. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste hamriik hanesan estadu soberania ida, hamriik husi vontade povu nian, no restaura hikas nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, ne'ebé proklama tiha ona iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975. Tinan ida-ne'e, Timor-Leste kompleta tinan 24 restaurasaun independénsia hodi hamriik hanesan soberania ida iha mundu. Tanba ne'e, tinan ida-ne'e governu liuhusi Konsellu Ministru deside ona tema sentrál kona-ba hamutuk sei harii pátria ida ne'ebé justa, inkluziva no reziliente liután. Iha tinan 2026, Timor-Leste kompleta nia aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 24. Tanba ne'e, iha biban ida-ne'e, ami sei hala'o entrevista ho Jenerál Lere Anan Timur nia perspetiva kona-ba tinan 24 restaurasaun independénsia ida-ne'e. Tuirmai, ita akompaña entrevista ne'ebé Tatoli halo ho Jenerál Lere Anan Timur. Ha'u molok atu ko'alia kona-ba restaurasaun independénsia, ha'u husi prosesu mai to'o restaurasaun da independénsia. Hotu-hotu hatene katak tinan 50 resin ba kotuk, ita-nia povu, hahú husi 1975 mai to'o 99, moris iha situasaun ida ne'ebé ke difisil, situasaun ida ne'ebé ke ema barak mate, ema barak terus. Ida-ne'e nia rezultadu maka hamosu, 20 de maio de 2002. 2002. Maibé antes ida-ne'e, Timor-Leste, biar mundu la rekoñese, biar komunidade internasionál la rekoñese, mas proklama an nu'udar nasaun soberana independente, ho ita-nia proklamasaun de independénsia unilaterál, iha 28 de novembro de 1975. No entantu, ita-nia independénsia ida-ne'e, ita-nia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ida-ne'e, Indonézia mai, ita bele dehan mai tuir netik. Entaun, ita-nia prosesu de independénsia, harii Estadu la la'o, la la'o. Entaun, ita funu atu harii ita-nia Estadu durante 24 anos. Ita bele dehan katak 75 to'o 78, ita bele dehan ita iha apoiu ruma husi fatór esternu, tanba momentu ne'ebá ne'e Fretilin haruka delegasaun ida ba liur. Ne'ebé ke balu sira agora sei moris. Maun Mari, maun agora Prezidente da Repúblika Ramos Horta, Lobo, Abílio Araújo, sira-ne'e. I depois de 78 mai leten, baze de apoiu raan, Timor ita bele dehan katak izoladu. Izoladu iha mundu. Entaun palavra de orden ne'ebé ke Fretilin fó maka ne'e: Pátria ou morte, a luta continua. E contar as suas próprias forças. Lalika hein atu apoiu atu mai para ita ukun an. Ita tenke konta ita-nia forsa rasik. Entaun, ita bele dehan katak FALINTIL, braço armado do povo de Timor-Leste, povu maubere, konfia ninia an i konfia ninia diresaun. Ninia diresaun. I bele dehan katak momentu ne'ebá ne'e, Xanana maka komandante em xefe das FALINTIL. Baze de apoiu raan, hela sobreviventes mak Komité Sentrál na'in-rua de'it. Na'in-tolu mós ida mate iha 1980, novembru ou setembru, hanesan ne'e, saudozu Bazuka. Hela sira de'it. Entaun ne'e mak palavra de orden ne'ebé ke contar com as nossas próprias forças, a luta continua, resistir é vencer. Ida-ne'e lema ke ne'ebé ke FALINTIL kaer hatutan ba ita-nia inan-aman sira iha vila, iha kampus, diante bolu klandestinu, klandestinu. Ita luta, luta la'ós fasil. Atu hetan ita-nia ukun rasik an la'ós fasil. Prosesu ida ne'ebé ke kompleksu, prosesu ida ne'ebé ke naruk. Ita hotu hatene katak ita dehan mate 200 e tal mil, mas ita até agora seidauk komprova loloos katak 200 e tal mil ka liu ida-ne'e ka la to'o, ita seidauk. Ne'e hanesan númeru ida ne'ebé ke ita kalkula ne'e, estimativa ne'ebé ke ita ida-idak halo ne'e, ida-idak halo. Indonézia hira maka mate mós, ita la hatene. Mas ida-idak sura ninia karik, hatete pelumenus, ema ida sura nia karik, pelumenus, ha'u la oho barak, mas 50 ba leten ha'u oho. Ha'u de'it mak oho ida-ne'e, kuantu mais, entaun sira komandante sira seluk. Entaun bele dehan katak, até agora ita bele dehan katak, ita-nia ema ita lakon, dehan 200 e tal mil, maibé ita la iha, até agora, ema ida seidauk hasai númeru loloos. Hanesan mós parte husi Indonézia mós, ema ida seidauk hatene fó dadus loloos kona-ba Indonézia hira maka mate iha Timor. Entaun ne'e konsekuénsias, ita dehan katak konsekuénsia funu ba ita-nia ukun rasik an. I ukun rasik an, ita la manán Indonézia ho via militár, solusaun militár. Maibé liuhusi atu polítiku, naran bolu referendu ne'ebé ke ita halo iha 30 de agosto 1999. Ne'ebé ke ita-nia povu, biar iha presaun okos, Indonézia nakonu Timor, maibé sira barani vota ba sira-nia autodeterminasaun ka ukun rasik an. Ida-ne'e maka ita baibain ita dehan katak ita-nia povu mak eroi. Eroi tanba sira haree katak ami kuandu halo ami mate. Maibé dehan katak pátria ou morte mak ida-ne'e, prátika mak ida-ne'e duni, ida-ne'e duni. I 4 de setembro anunsia ne'e, Nasoins Unidas anunsia rezultadu do referendu, ita manán ba independénsia, ita manán 70 e tal por cento, 74, 75%. Loloos ne'e 80, mas labele umilla liu Indonézia, entaun pelumenus hatún ba 70, bele 55 mós to'o ona. Labele hatún ema nasaun ida potente, iha Ázia ida-ne'e ne'e, bele lakon ho nasaun ki'ikoan ne'e. Para pelumenus hasa'e dignidade mós nasaun boot iha Ázia, iha Ázia laran. I ita hatene depois de referendu ita manán, ita seidauk independente totál, independénsia totál. Porque sei iha tranzisaun das Nações Unidas, UNAMET, UNTAET, sira-ne'e. Depois forsa sira interfere ne'e, sira-ne'e maka hanesan tranzisaun. Mas ita bele dehan katak Timor diferente nasaun sira seluk ne'ebé ke ho intervensaun Nasoins Unidas. Nasaun balu ne'ebé ke até agora seidauk, tinan 10, 20 seidauk fó, quer dizer, seidauk rezolve situasaun. I depois Nasoins Unidas nia ema mós mate. Ema mate. Mas ita Timor, ita bele dehan katak ita sira mai ne'e hanesan mai turizmu. La iha buat ida, sira bá Koun, sira bá Ramelau, sira bá ne'ebé-ne'ebé ke la iha buat ida. La iha buat ida tanba saida? Tanba ita-nia povu manán sira-nia independénsia ne'e, dehan katak ita-nia independénsia ne'e kondisaun ida atu harii nasaun, ita-nia estadu, harii ita-nia estadu. Depois, momentu ne'ebá FALINTIL sei moris, ke iha influénsia boot ba ita-nia inan-aman sira ka ita-nia povu. Ida-ne'e Nasoins Unidas. Entaun ita husu atu sira husik governu tranzisaun ida-ne'e tinan rua de'it. 2002, ke besik ona 2002, 20 de maio 2002 sira hakotu sira-nia misaun iha Timor-Leste. Ida-ne'e mak ita atu komemora, loron ida rua mai ita komemora 24 anos da restauração da independência de Timor-Leste. Ha'u hanoin katak ida-ne'e parabéns ba ita-nia povu, parabéns ba ita-nia líder sira ne'ebé ke harii nasaun ida-ne'e sei moris. Agora, responsabilidade sira enkuantu sei moris, sei iha forsa, agora halo oinsá atu harii estadu ida-ne'e. Estadu ida-ne'e, estadu ida ne'ebé ke sei frájil, estadu ida ne'ebé ke ita bele dehan sei murak. Agora ita atu halo oinsá, se ita hotu-hotu ne'ebé ke harii nasaun ida-ne'e, ita tama ona ba 70 e tal anos, ne'e? Ha'u hanoin katak ida-ne'e pontu de reflexão a partir de 24 anos da comemoração de nossa independência, ou da restauração da independência, ne'e pontu de reflexão ba ita-nia lideransa ne'ebé ke harii nasaun ida-ne'e, atu hanoin, daqui mais 10 anos ne'e, ita halo saida. Porque depois 10 anos ne'e, ha'u hanoin katak ita hotu-hotu dalam loron ai tonka. Ita-nia na'i prezidente mós atu sai eskada labele ona. sa'e eskada labele ona. A não ser que lori saida, elevadór ka ida-ne'e, mas ita-nia ai mós la mate loron kalan be, ne'e mós kuidadu. Hanesan figura importante ida iha luta libertasaun pátria nian. Ita restaura ona ita independénsia ba 24 anos, iha bainrua sei kompleta 24 anos. Ita-nia haree kona-ba povu ida-ne'e nia moris iha 24 anos. Hanesan ohin ha'u dehan katak ita-nia funu ba ukun-an lori tempu. Lori tempu, lori sakrifísiu, lori mate, lori matan-been mak ita ukun-an. I ukun-an la'ós fim. Ukun-an ne'e prosesu ida, etapa ida da luta. Uluk ita funu ho kilat, ho kilat musan. Ohin loron la iha. Ohin loron ita funu ho polítika. Funu ho polítika. Se ukun-an ne'e kondisaun ida atu kore ita-nia povu husi kolonializmu, husi fasizmu, husi esplorasaun do homem pelo homem, ha'u hanoin katak ita kore an ona. Ita agora ema ida la ukun ita, ita mak ukun ita-nia an. Ita mak ukun ita-nia an. Ohin loron atan la iha, ó servisu ó iha osan, ó haruka ema ruma, ó tenke selu ema ne'e, buat ho justu, saláriu ne'ebé justu. Ne'e mak ha'u hanoin hanesan ohin dehan katak ukun-an ne'e meiu ida atu ita-nia povu liberta husi kiak ho mukit. 24, ita labele dehan katak foin 24 anos. 24 anos ne'e ita nu'udar ema karik ita boot ona, ita adultu ona. Ita joven ona, ita ne'ebé ke idade ida ne'ebé ke forsa, iha forsa. Ita labele kritika governu ida tun, governu ida sa'e. Ne'e primeira esperiénsia, a partir de 2002 mai oin, primeira esperiénsia ne'ebé ke ita konstrui ita-nia Estadu. Konstrui ita Estadu. Iha problemas barak. Problemas barak, kompara ho problemas ne'ebé uluk ita funu. Funu ne'e problemas ha'u hanoin katak ladún barak ne'e. Tanba ita inimigu, ita haree de'it inimigu ida. Inimigu ida. Agora ne'e ita iha buat barak. Partidus polítikus, nasoens barak, ne'ebé ke balu ho ninia transparénsia, ho hakarak apoiu duni ita, ho fuan ho laran, balu ho intensoens, buat sira-ne'e hotu. Ita iha partidus polítikus, interese polítiku, interese pesoál, buat sira-ne'e hotu. Ne'e dezafiu boot ba ukun-na'in sira ne'ebé atu konstrui Estadu ida-ne'e. Ita bele dehan katak 2002 mai to'o 2026 agora, ita halo 24 anos, la'ós hotu-hotu susesu. Mas ita bele dehan katak husi sala ita aprende. Ita sala ita aprende. Se husi sala ita aprende, presiza maka umildade. Umildade, komprensaun. Ida-ne'e maka ita bele dehan konseitu dehan, do erro se aprende. Hanesan uluk iha funu karik ami dehan katak a derrota é a mãe da vitória. Ne'e mós presiza umildade. Se ita arrogante ka, ita foti an ka, mai an katak ha'u maka lia-na'in, lia-loos lia-na'in, ha'u hanoin katak ita nunka bele la'o ba oin. Nunka ba oin. Bele akontese, akontese ba ita-nia ukun-na'in balu, ke dala ruma sira nunka sala, sira maka hatene hotu. Mas husi primeiru governu até agora, agora ba nonu governu, ita bele dehan katak Timor la'o. Ita kompara ho ita-nia nasaun Timor, foin ita ukun an 24 anos, ho nasaun balu ke liu ida-ne'e, ita bele dehan katak ita dala ruma, ita di'ak liu fali sira. Di'ak liu fali sira la signifika katak buat hotu-hotu di'ak. Buat balu ne'ebé ke ita tenke korrije. Governu ida sa'e, governu ida tun, hanoin katak ida-ne'e ne'e, presiza ke ita fó kontinuidade ba governu ida ne'ebé ke ita tun, governu ne'ebé ke sa'e tenke fó kontinuidade. Se la iha kontinuidade, hanoin katak ita marka pasu ita-nia fatin. Ne'e mak hanoin katak ita ukun an, ita bele dehan katak Timor ukun an iha Agudeza nia leten. Ita estrada la iha, ita eletrisidade la iha, ita ospitál la iha, ita eskola la iha, buat hotu-hotu la iha. Buat hotu-hotu la iha. I balu uluk ne'e la'o xinelus. Agora ita haree, sira agora nusá? La'o xinelus nafatin ka, ou keta hatais? sapatu ruma, keta sa'e kareta ruma, ou motór. Sira ne'ebé kiak ne'e, kiak nafatin. Ida-ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan ne'e, ita ukun an atu kore ita-nia povu husi kiak ho mukit. Labele husik ema ida rua maka sai riku, i depois ema barak sai kiak. Ne'e mak ha'u hanoin katak ita iha osan. Ita-nia osan Bayu-Undan, mina maran tiha ona, agora ita moris loron kalan ho osan mina Bayu-Undan ninian. Osan seluk la iha, osan seluk la iha. Ne'e mak biar, osan biar uitoan, mas kuandu fahe ba ema barak, ha'u hanoin katak ita bele dehan katak biar uitoan, mas osan ne'e barak. Osan barak mak ita fahe ba ema uitoan, ita bele dehan osan barak, mas osan ne'e uitoan. Tanba ema barak mak kiak. Ne'e mak ha'u hanoin katak ita-nia independénsia durante 24 anos, ha'u hanoin katak la'ós buat hotu-hotu sai furak, sai di'ak, ou buat hotu-hotu sai aat ka, sai la di'ak, mas ha'u hanoin katak ita-nia forsa mak ida-ne'e. Mas seidauk to'o. Sé mak ukun, tenke manán konsiénsia, responsabilidade. Katak ita-nia nasaun ida-ne'e harii ran ho ran ho isin. Ita ne'ebé ke sei moris, ita deve sira ne'ebé ke mate ona. Ne'e mak ha'u hanoin katak 20 de Maio ida-ne'e, ha'u hanoin katak momentu reflesaun ba intelektuais, ba matenek, liuliu ba ita-nia ukun-na'in sira. Katak seidauk, saida mak ita halo durante 20 anos seidauk to'o. Seidauk to'o. Tanba seidauk responde loloos ita-nia povu ninia aspirasaun ka ninia hakarak. Ne'e mak ha'u hanoin katak sé mak aban-bainrua 28 Maio de 2028, eleisaun parlamentár, sé maka mai ukun, hanoin didi'ak katak ha'u ukun atu lori povu ida-ne'e ba moris di'ak. Sé maka sai prezidente mós, sai prezidente ba nasaun tomak, ba povu tomak, atu haree povu ninia problema. Tanba nia maka aman ba nasaun ida-ne'e. Inkluzive ita-nia mensajen ba povu tomak atu bele kontribui nafatin ba governasaun ida-ne'ebé, ne'ebé bele konkista luta ida-ne'ebé uluk liberta pátria, ita liberta ona, mas ohin Exelénsia dehan katak liberta pátria ne'e inimigu ida de'it, maibé liberta povu ne'e inimigu barak. Mas ita-nia dehan ba povu sira atu hamutuk nafatin ho governu hodi lori rai ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen ba ita-nia povu ba loron istóriku 20 de Maio ida-ne'e, ha'u hanoin katak harii nasaun ida-ne'e la'ós ema ida ema rua mak harii. Povu Timor tomak mak harii. Tanba ida-ne'e maka ita dehan katak povu mak erói. Povu mak erói. Se ita mak harii nasaun ida-ne'e hanesan uma lisan ida katak ita mak harii ita-nia uma lisan, ita-nia devér, obrigasaun, ita husu ba ita-nia an, ba ema ida-ne'e ninia an katak ha'u harii uma lisan ida-ne'e ne'e, ha'u-nia devér, obrigasaun saida ba uma lisan ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak ida-ne'e ita-nia povu tenke hanoin. Se, por ezemplu, ó lakohi servisu, ó sai baruk-teen, ó-nia uma lisan ne'e, ninia futuru ne'e atu bá ne'ebé? Ó loron kalan hemu to'o lanu bá tuku malu, baku malu de'it, ó-nia uma lisan ninia futuru ne'e atu lori bá ne'ebé? Ó-nia oan sira ó lakohi haruka bá eskola, lakohi bá eskola atu sai matenek, atu tane nafatin uma lisan ida-ne'e, ó-nia uma lisan ne'e atu bá ne'ebé? Ó saúde la di'ak, ó moras nafatin, se ó la trata ó-nia saúde, ó-nia uma lisan ne'e atu bá lori ne'ebé? Se iha uma lisan laran ita maun-alin hahú an malu loroloron, ita-nia uma lisan ne'e atu bá lori bá ne'ebé? Ha'u hanoin katak ita ko'alia nasaun ne'e buat ida boot, mas ita kompara buat ki'ikoan ita-nia uma lisan ne'e. Ha'u hanoin katak uma lisan la iha, mas nasaun mós la iha karik. Família la iha, nasaun la iha. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin katak nasaun forte, família forte, nasaun forte. Ne'e mak ha'u hanoin katak responsabilidade ba povu tomak, joven, labarik, katuas, foin-sa'e, líder ka la líder, ha'u hanoin katak responsabilidade ita hotu-hotu nian atu harii uma, ita-nia uma lisan lulik Timor ida-ne'e atu bele hetan naroman, hetan dame, hetan haksolok ba ita-nia jerasaun tuirmai. Porque ami sira-ne'e, ami ne'ebé ke uluk envolve diretu, ami katuas hotu ona. Saida mak ami husik, husik maka nasaun independente ne'e. Kuandu ita independente, buat hotu-hotu iha Timor laran ne'e ita-nia ona. Entrega ba imi. Agora imi hatene uza, uza bá, se imi la hatene uza, imi mak hakoi imi-nia futuru.